Felly, cyn i ni edrych ar stori Pasg, newn ni gwyddio gyda'n gilydd. Algwyd Dad yn gwyddio nawr am pawb sydd yn unig, pawb sydd ar ben ei hun yn amser Pasg yma. Gan nhw gwybod ar arglwydd, stori Pasg yn gryf iawn y flwyddyn yma. Yr un peth a bob blwyddyn arall, ond mwy na dim arglwydd, ar ôl y flwyddyn sydd i fod, gwyddio bod nhw'n gwybod bod Iesu Grist yn garu nhw mor gymaint dath e lawr i farw ar y groes. Ond arglwydd, nath e codi to oherwydd ei fod yn dduw, ei fod yn pwerus, ei fod wedi ennill yn erbyn y gilydd arglwydd. A mae heddi yn teyrnasu fel dduw dros y byd yma. Diolch arglwydd bod y neges yma yn ein calonau, diolch yn gwaith o'r ysbryd glân yn trawsnewid ni bod mwy fel fe. Helpu ni arglwydd fel teulu Iesu Grist i mewn mewn i'n cymunedau nawr mwy na dim a dangos y gobeith yma. I codi dan, rhoi braich rhwng ein brodyr y chwrdd sydd yn unig, sydd ar ben ei hun, a rannu'r gobeith gyda'n gilydd sy'n ein calonau a codi'r frawd yn chwaer sydd yn disgwyl a diolch i ti arglwydd bod nhw'n codi ni pan i ni'n eisiau. Yn dyn nhw di. Amen. Wel, mae'n dydd Sadwrn y Pasg, diwrnod ar ôl y dydd Iau a dydd Gwener, arweiniodd at ac oedd yn cynnwys croeshoeliad Iesu. Beth oedd yn mynd trwy meddyliau'r disgyblion? Beth sy'n raso trwy feddyliau ffrindiau deulu? Maen nhw wedi bod ar daith anhygoel. Dynion oedd yn hapus gweithio mewn swyddi da, bob un o gymeriad amheus, doedd nhw ddim yn hanesyddwr crefyddol yn geisio'r gwaredwr. Ond fe oedd Iesu wedi dewis. Felly nhw wedi gadael eu swyddi a dilynwn nhw Iesu. Maen nhw'n cael eu drosglwyddo i'r byd newydd anhygoel yn, addysg, wirthiau a pherthnasau sy'n newid bywydau. Yna, mae'n ymddangos bod y cyfan yn cwmpo yn ystod y 2 ddiwrnod diwethaf, gyda'r atfaeliwyd, a'r achos cwrt, y gwatwar, y torfeidd, y farn, a'r creulondeb a ddeddfwyd gyda Iesu'n cael ei ladd ar y groes. A oedd y gwaredwr mewn gwirionedd. Oedd yr un ar agflaenwyd cyn dechrau amser. Mae cynllun Iesu fod yn archifwr y byd wedi methu mae'n debyg. Fe wnaeth nhw ei ladd yn ôl bod golwg yn eithaf hawdd. Fe wnaeth dynion wneud gynllun syml iawn, rydym yn darllen ym Mathew 26, ond yn chydig yn ddiweddarach, wnaeth ei gynllun, just digwydd. Gafodd regioni dywyll dyn ei ffordd. A all Duw gael ei ddifetha mor gyflym. Hyd yn oed ar y dydd Sadwrn Pasg hwn, yr unig sylw sydd gennym ar y dydd yn Efengil Mathew yn ôl bob golwg yw buddigoliaeth arall yn erbyn Iesu. Pennod 27 ar 62, rhowch garreg fwy, gosodwch y gwarchodwr mwyaf, y gorau wrth drws y fedd, mwyn sicrhau bod ni'n cadw'r corff, gall neb mewn a twyllo ni bod nhw'n mynd ar corff. Peidiwch a gadael unrhyw siawns ei bod yn dwyn y gorff. Na, gwnewch yn siŵr. Cadwch tystiolaeth a farwolaeth yn gadarn yn ôl i'r carreg honno. Mae dynion yn drigionus, unwaith eto, gweithiodd ei gynllun i'r dim. Ni aeth un person mewn i'r bedd yna. Ni chymerodd neb corff Iesu Grist. Mae'r dynion ar menywod a fyddai, dilynwyr Iesu, wedi cael ei siglo i'r craidd. Mae'r bedd ei archibwr yn llawn. Mae'r frenin wedi ei ladd. Felly maen nhw'n cuddio, maen nhw'n crio, maen nhw'n amau, maen nhw'n poeni. A drwy'r amser hyn, mae'r gilyn yn parhau gynllunio a ennill. Mae rhaid bod y dydd Sadwrn wedi bod yn diwrnod gwag llwm o angrediniaeth. Ond beth yw'r gwir y digwyddiad hwn? Psalm 33, mae'r arglwydd yn rwystro cynlluniau'r cenhedloedd ac yn rwystro ei holl cynlluniau. Ond mae cynlluniau'r arglwydd yn sefyll yn gadarn am byth. Ni ellir byth ysgwyd ei fwriadau. Heddiw, ni'n gwybod mae'r bedd ar chibwr yn wag. Mae'r brenin yn teyrnasu. Mae gennym ni cynllun llawn yr Efengil. Rydyn ni'n gwybod bod dydd Sul yn dod. Rydyn ni'n gwybod ei fod yn codi. Nid oes angen ffydd arno ni i wybod bod dydd Sul yn parhau a cynllun Duw. Bydd y dydd Sadwrn cras o ddim yn trawsnewid i dathliadau dydd Sul. Mae'n pulpidau'n pregethu yn newyddion hyn. Mae'n efengylwyr yn ei ddatgan. Mae'n hysgolion Sul yn tynnu lluniau. Bod Crist yn fyw. Mae wedi codi. Mae 3 cymeriad gallwn nhw tynnu sylw ato ar y dydd Sadwrn cras hwn. Un, y dorf lawen, heb os yn dathlu bod nhw wedi gwneud eu swydd yn da, maen nhw wedi lladd Iesu Grist. Mae beth o'n nhw wedi disgwyl wneud wedi dod yn fyw. Rydyn ni'n gweld ein hen hunan yn y pobl yma. Yn fyw am ein hunan, chwyddiannu am ein hunan, yn gwrthwynebu Duw. Dyna beth oedd nhw'n wneud. Peidiwn ni byth bod yn rhydraheus ohonom ein hunan. Rydym yn Gristnogion yn unig oherwydd Crist yn ni, beth mae fe wedi wneud drosto ni.
A'n ail y disgyblion, wedi holl rybyddion hynny gan Grist, wedi'r holl dystio o'i gariad maen nhw wedi gweld, ar ôl yr holl ddysgeidiaeth a pharatoi, beth maen nhw'n neud yn y dyddiau mawr yma, maen nhw'n crio, amau, poeni a cuddio. Pan ddylai'r disgyblion wedi bod yn hollol agored, bod allan yn ddatgan bod Crist yn mynd i godi dydd Sul, gan rybuddio nad marwolaeth wirioneddol yw marwolaeth Crist, ond diwedd llusoedd a phariseaid dynion. Roeddent yn edrych tu fewn i'w hynny ac i ffwrdd o'r groes. Roedd swydd i gwneud a chawsant ei dal yn gwibio. Wel, wrth gwrs, cododd Crist. Datgelodd ei glwyfau a chododd i'r nefoedd gan addo dod yn ôl i hawlio eglwys. Yna, aeth y disgyblion a gwneud pethau mawr wrth ddechrau gwaith a gasglu'r eglwys hon yn barod. Yn y diwedd cawsant frys yr efengel a chyrraedd y gwaith. Wel, beth hon am ni, Effesied 5 a 14. Dyna pam mae'n cael ei ddweud, deffra, ti sydd yn cysgu tyrn yn ôl yn fyw, a bydd goleua'r Meseia yn disgleirio arna ti. Felly gwyliwch sut dych chi'n ymddwyn. Peidwch bod yn ddwl, byddwch yn doeth. Hyd nes daw Crist yn ôl, nid yw y dydd Sadwrn yn cras. Mae gennym neges gyflawn yr efengyl, mae llawn gobeith, ond mae dal i fod yn frwydr i fod yn Gristion, i godi ein croes a dilyn. Rydyn ni eisiau cuddio, crio. Rydyn ni'n poeni ac yn amau. Ac mae alwad arno ni i ddeffro a fod yn doeth. Gallwn weld yn Corinthiaid 9, roedd gan Paul frys yn yr efengel. Roedd gan ddo waith i'w wneud. Roedd e'n deall y groes o'r oedd ei angen ei chodi, ac fe redodd ar as gyda hi. Roedd Paul yn bopeth i bob dyn o'r oedd angen iddo fod, mwyn bod yn dist i ondrai. Nid ran o fywyd Paul oedd gweinidogaeth yn ytrach. Gweinidogaeth Crist oedd bywyd Paul. Mae sawl dydd Sadwrn cras mynd i fod yn ei weinidogaeth. Gawdwn ffydd ac arwn fod yn effro i hyn, ac yn barod i ail gydio ar yr hyn y mae Crist yn eisiau o'n amseru, a baich i'r efengil fod ar dan yn ni mwy na unrhyw beth arall. Yn olaf, ein trydydd cymeriad yw Crist ei hun. Y dydd Sadwrn yma roedd yn gyflawn a wyllus y dad. Matthew 16 ar 24, mae'n gweithio ni, codwch eich croes a dilynwch i fi. Dyma'r negest, dyma beth mae moyn i ni gwybod. A'r dorf yw'r hyn oeddwn ni. Mae'r disgyblion yn dangos sut allwn cael ei traws newid gan Dduw, wedi galw mewn i'w deulu gyda'i holl fethiannau. Ond fe dywisiwyd am y dasg tra oeddwn yn boddi ynddynt. Felly byddwch fel Crist, gwas da yn galonog yn yr efengil hyd y diwedd. Gawn ni fod yn bobl sydd ar fy hun, yn ddoeth, yn gynllunio gweinidogaeth gyda llaw a gored i ewyllus Duw, ac nid traddodion. Boed i ni fod yn fuddugolaethus o'r dyddiau i ddod, yn gyffroes gyda'r neges yn ein calonnau, ond ar frys nad yw rai'n cael yn ein cymunedau yn perthynas â Iesu eto. Hyd yn oed ar ôl coronavirus, mae gennym neges o obaith a phwrpas hyd yn enwedig yn y dyddiau cras. Mae'n fyw. Pasg hyfryd iawn i chi.